con tutti con tutti con tutti quindi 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 si si Chattumadre, ma che stava stava uguale Si me posso vedere se pone in silenzio Milliardi, già fracassò Alguien che tenga pergamino brutale Ah, il di muro! Il di muro al toque Se avrà a juntar aca I wonder if the gods are watching me Te puoi muovere, te puoi muovere Wuh, wuh No doi la atención Oh, quel che tubare Uy, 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 la hice, buon Viene uno, viene uno, hueon Ah, lo cacha! Cacha todos los hueones Cacha stamina Oh, viene todos los hueones primero, enserio, hermano Viene uno Ya, van a venir todos los hueones ahí Entonces Si tú te vienes acercando con cuidado Le va a pegar con ventaja Y te lo va a bajar de una Marisa B, ponle ahí Duro Eh... Espérate, por dónde van a irse los hueones Se van a juntar ahí Van a irse por el otro lado Eh... Ya, este hueón está acá Se podría tirar de aquí una... Una... Ahora sí de aquí podría tirar la... Un muro de fuego ¿Dónde está? Un muro de fuego No... No... Oh, voy a pitear a la buena Pero... Creo que está bloqueado Que vengan nomás, que vengan Que vengan todos Maricón No, no... ¡Vengan a cachar sí o sí! ¡Vengan a cachar sí o sí! Había que tirarla Vale, entonces... Eh... En Miguelito tiro esa hueá Si, si existe es ese ¿Puedo tirar otra hueá? No No... ¿Lo podría empujar? Non mi guarda no Ehm... Chucha... De lejos no lo puedo pegar... Ah, questo va! No, no era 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 Puedo hacer otra huella? Lanzar? No Pegar? No Ok, aca? Nada Mmmmm Puta Hay que parcirse Hay que parcirse Ok, tranquilo No Es que le voy a pegarle a ese palco Mira, la Carlita La Carlita puede venir aquí O van a pegarle Pero aquí quiero tomar tipo No, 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 no Vaya mejor Un critico Lo bajamos, oh Se esta yendo Oh, por poquito, bueno Deje mole Okio Que paso? Ah Que paso? Un pozzo ahahah 산la un pozzo però no importa, ven pa'ca lo vamos a bajar, lo vamos a bajar parece parece que se va a morirse venga, venga, venga oh, hijo de puta ya, po' weon però, hermano oh, el reculeado duro, weon toma oh, el reculeado resistió todo, hijo de puta ya, con este no con este no aguanta ahí con este no aguanta ahí se van a acercar los weones se van a acercar los weones oh, hijo de la gran puta que te parió, pero hermano como weon resistiendo a todas las weas? a ver, vamos a la cosa vamos a ver caballo homosexual de las montañas ay, oh, ay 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 puta, en el segundo en el segundo weon toma, te la devuelvo boom te la devuelvo, te la devuelvo, concha tu madre te la devuelvo, te la devuelvo, te la devuelvo te la devuelvo la vienen todos por ahí también acá hay que tener una guada bien grande weon, si qué manera de ver robots qué manera de ver robots lo weon ¿con una sola weon? ya, listo mace's Va a explotar Va a explotar Ese va a cuore al primero Ese va a cuore al primero Ese va a cuore al primero Ese va a cuore a dejarlo Más o menos débil Vamos a hacer lo siguiente No, lo puedo mover Movimento reducido, vale Vamos a hacer lo siguiente Lo voy a mover Eeeeh Habría que pegarle ese hueá Vamos a pegarle con Miguelito Ah, la S La S va a tener que comerte el hueá Ya te lo voy a comer La S se va a comer esa hueá Con Tutti, Miguelito A ver se tiene esa hueá ahí Con Miguelito hay dos hue Voy a poner la OSA A ver Eso, ahí Vamos a ver esta mitra Uuuu El me da paquete Vamos a ver esta mitra Vamos su su Ahí No queda La tandita Se la tiene que jugar Esta banda ahora tiene que llegar harto Esta banda tiene que jugar de lejos Y no puedo fallar No puedo fallar Uy, un rayo ahí estaría pero uuuu Estaría la raja Te lo acabo Yo me quiero asegurar Toquear Le viene estos Sí Vamos Vamos Oye, ¿pasa señora? Qué bien Lo creo No sé qué pasa Si no me llega Oooo Hay que arriesgarnos Vamos a tomar la poción Y vamos a tomar la poción una pechita una pechita una pechita un poco de daño hace ya juegas, tiene doble golpe matalo, matalo una pechita bien un explotó, le pegó a este weon y ahora es cuando tú te venías el cat a este pocheto madre se va a pegar de vuelta pero bueno ya ahora es cuando a las veces se tendría que quedar quizás una wea bien mujer también un pergamino bueno pero no tengo pero está cagando también este weon está cagando con eso lo vamos a aliviar con eso lo vamos a aliviar me tendría que aguantar no no, a pegarle a pegarle más ya pues weon listo eléate eléate weon y desaparece de aquí va a tocar la carlita comerse la explosión ahora ya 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 y la bomba explotar ya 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 Eccolo no non ho capito non ho capito non ho capito ah put a madre no es que si no me voy a poner mucho tienen mucho a todo lo que venga ahí van a llegar ahí hartos huevos non so che lo che viene, magari è... qui sta... non c'è un'altra cosa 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 non c'è un problema non c'è un problema non c'è un problema e a já Alla cosa puoi, mamma, buona, dale, guau A la Carlita le dirai che va a llegar duro, asi que Ok, la tengo molto iguala Questa sotto, no lo so, come qua Alla cosa so, come qua il camaro il caballo homosexual del asma che la devuelvo salgo adesso le va a enbagar uuuh le va a llegar a esa explosión pero bruto no che se quede ahi noma che se quede ahi ya maricone cobarde son cobarde estos robots son lo mas cobarde ratones es el que murio antes es el que explotó ahhh hijo de puta ya entonces ahhh cámara culida entonces tenemos un grave problema tenemos un grave problema está contada con todo ya muchachos hay que bajar esta hueá rápido ya todo bueno hay que bajarlo ya que es mas tan interesante a los dos boom boom la este va a tener que Ehi! Sono un uomo! Questo è per l'uomo! Compadre, questo è per l'uomo! Questo deve essere da esplotare Questo deve essere da esplotare E' da questi due due ragazzi Lo facciamo a esplotare Lo aresamo Oh, questo è da cuore! Lo amare di questo Pagliata da 43 Pagliata da 43 Pagliata da 43 Oh, con desventaja, però... F*** Pagliata da un uomo! Pagliata da un uomo! Pagliata da un uomo! Pagliata da un uomo! Innecessario total Pagliata doffenza Pagliata da altri No, non è vero che c'è un po' Ma non è vero che c'è Vediamo che c'è C'è il pico no, è molto difficile è troppo difficile è andata oh, è andata è andata oh, è arrivato è andata non ci succederà molto più per quanto riguarda ... ... ... Oh, è che so te hai uguali. Movimento reducido, corralado, claro, no, no se la van a empujar, no, no creo que resulte, no creo que resulte. Necesito la Carlita, la Carlita habilitada, dale Carlita Julián, arriba, arriba mi amor, eso, vamos, y como esta este gol puta, este gol debil, 130, 190, 190, 130, este esta debil, este esta debil, este se puede bajar, hay que bajarse este coche tumare, Oh, pero weón, pero weón, pero weón, pero weón, nada que hacer, nada más que hacer, la S se lo va a pedir, la S se lo va a pedir. Muy, hoy, hijo de puta. Muy, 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 muy. Ay, la weón, más la weón, toda la weón. Cargando, no, la weón no se puede. Cargando, no, la weón no se puede. Cargando, no Grazie a tutti. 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 Cuidado. Yeah. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. No. Grazie a tutti. No. Um... No. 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 Siamo arrivati a qui, se qui non vanno a arrivare. I won't give in. Time to strike. Ah, you have to loot it later. Uh-uh. Oh, no, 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 no. Denise, hi. Ready. Heading there. Come on, Conn stay idle. Time to strike. Yeah. The ring is breaking free. We must discover where it is hidden before that happens. Let's go, let's go, let's go. Is that blood? No, never mind. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Yeah. Allora Vamo, io credo che lo voglio provare una ultima vez, per non perdere tempo If everyone else minds their business i'll be fine These boots have seen everything Oh, but there is much... there are a lot of Fuck, they are too many robots No, molto No, molto No, è che arrivare con un livello avanzissimo E' la unica forma di essere fai Vamonos a la misura Lleva il momento di arrivare al stanque mortifio Adesso di avvicinare a la Alcantarilla Vale, vamo a la Alcantarilla De la chica Y la Alcantarilla De la ciudad Donde erano? Erano in aca Para allà parece que erano Claro, erano in un paio Mmmmm Mmmmm Chucha A la media vuelta La media vuelta Y para aca Tengo No tengo como salir No tengo como salir Puto la media vuelta De la panera No? Si me acuerdo que tengo teleport para aca abajo Si, pues tengo un teleport aca abajo A ver Donde esta Donde esta Donde esta La combrera No, no, no. Grazie. Grazie. Che passò? Che passò? Che passò? Che passò? Che passò? Morti inevitabile? I can see. But was it deliberate or accidental? Che passò? Ah! The vanguardies arrived, vanguardies. E' la meta, no? E' la playa. E' che sta caminando re viola. Signore, che dice? Estare la sottamente qui. Bajemolo. Ciao. E' amiguelito. E' veni. Oh no, robot culiao, man. No, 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 espérate. En serio, me va venir a pegar el robot. Ehm... Uta. No, ui, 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 ui. Qui basse a robot, no? Ehm... Algo más. Ah si, me puedo ir, de verdad, a la super chucha. Ehm... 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 Il nostro corso gratuito è gratuito, e la scrittura è l'imprisonamento. per favore guardate guardate se me pone a atacar, che sia tutto giusto la comadre di te vuole da qua vuole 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 la comadre di te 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 vuole y que robot es hablandole a mi es el robot culiao no se que que como que prepararse para la loma No, no Uh, si trasformò otro Ah, no, me pego No, no, me pego Esa es una muy buena posición para empezar a empezar a pelear Eso, escondillita weon Cuando empiece a pelear este weon Va a llegar, a ver Oh, se va a meter esos dos Esos dos puede que se metan No es ni idea Ya, claro, entonces Va a llegar Lo idealito va a empezar la pelea ahí Quizás como ubicarla por acá No, no, no Oh, che fuori! Stanno attacando al robot! Cari palo! Por que che guai? No entiendo nada! La tabana van a morir La tabana van a morir Oh, che va! Te cuido! Oh, che va! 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 Oh! Oh! Robot culiao! Está pero... Chucha madre! Está cayendo en la carrera acá No! Oh! ... ... che è importante fuori la pellea qui devi escapar il foglio e e e e e e e e Sì, è stata l'Adeleac. Sì, è stato l'Adeleac. Contrapoño. Ah, è contrapoño. Sì, mi figlio è così, mi figlio è così, pelleiamo. se metieron los guardias culiados se metieron los guardias culiados se metieron los guardias culiados un'unos... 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 è stato messo in l'acqua si sono avanti si sono avanti avanti eeeh avanti avanti attenzione avanti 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 a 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 ok no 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 compadre voy a al tiro a Fuck Aquimismo cagaste Che cosa adesso? Che ho dovuto perdere? Non riesco a restare idolo Puta vuoi preoccupate questa buona, questa buona va venire a guai via al calito Sì, non è vero. Questa è la conchitumana Perchè la conchitumana Sì, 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 sì. Sì, f***, stai a explotare, stai a explotare. Oh, ma qui, come? Ancela a tu madre. No, uan, tu hai de explotare. F***. Sì Listo la fiazza carlita le va a portare la cara la fiazza ebbi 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 Grazie. Grazie. Però mira de onde viene la buona. Grazie. Ehm... Perfetto. E' che l'agrazo celare che sta mangiando molto. Ehm... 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 Aguantate, carlita! Ehm... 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 Fasto tympo. Ehm... Ehm, este otro con pare... A la mierda. Llegai... Llegai... Chuuuuut... ...a carlita... Titanica, Carlita... ...mo... ...ipto... ...e... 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 ...que lata estos hueones... ...hí... ...callao hueón, callao... ...voy, voy, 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 voy... ...vamos a agarrar igual esta hueá de acá... ...ah... ...ah... ...vamos, vamos, vamos, vamos... ...vamos, vamos, vamos... ...ahora sigue... ...eh... ...el teleport... ...para el cantería que está acá a la vuelta... ...ah... ...ojalá no me encuentre de robot ahí encima... ...ojalá no me encuentre de robot ahí encima... ...puta, más robot... ...para la forma de hacer... ...que parece que los mecanismos que... ...estoy atreendo... ...ya... ...oh... ...weo, aquí nooo... ...está matando, pero... ...ya... ...ahora sigue la peleó... ...ahora si la voy a pelear... ...porque nada que vería... ...abandonar ahí a la gente de Valdes de Valdes... ...ya... ...a ver, compadres... ... ...usted maestro no ve que están... ...no ve que están acá matando como locos... Che cosa prenderà? Alla non arrivai, mi cagando, no? No, ora non arrivai a nessun lago Però il robot è importante Ah, l'altro allà, non lo vi Cuidado, buono Vamo, vamo Ah, tan sorprendido L'agüedon Uhhh Ya, chucha Ehm Votas que el robot recubiado, por eso esta en la web Mira, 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 no, hagamos lo siguiente, mira Vaya a tener que venirte pa'ca, no? Vente pa'ca Vente pa'ca Y alí Boom Luego Combo doble Bien Y ahora Este Casi, pero... Bien hecho, muerto Acá Bien Vamos ahora Le da el... Almexaca Eso, y ahora la bajaré Si no, la bajaré Bien Un coche urbano No, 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 no Van a atacar Van a atacar a la rey Ya Quiero que lo voy a enganchar después Mira, lo voy a enganchar después Esta señora What's the plan? Pégate una voladita con acá Terreno desplejado Línea recta con el mas concherumare a ver, quanto è qua? ugual è poco tirale la luna no, a lo mejor no e questo è uguale poco poco questo può essere ma, però è di area, no? no, non è di area, ah si è di area no, è di area, la gallina quindi non, va a tirare il luna va a tirare il luna va a tirare il luna tutto il, va a pulire va a pulire ok, aca, vamo ok, aca, vamo que hai ahi? oh, no me digai, no me digai no me digai, que no me digai no me digai, que no me digai, Lola no aca, vamo uuuu, va a tener que hacer teleport aca, vamo no, vamo ahi, no tengo vamo oh, no Perciò Listo, vamo va concha di tua madre va va a explotarti won il prossimo turno explota venga won algo, algo, dale won algo, algo poncha di tua madre, va a explotar ya hay que huir vola de aca, flaca, vola de aca no disponible a estar inmovil ya, hagamos que no sacate y sacamela, sacamela de la inmovilidad, dale dale eso, vamo no te dice, flaca, vola de aca va tambien, reina, vola de aca vola de aca flaco, sali de ahi, flaco que lo atudo vola, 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 dale flaco anda, agarra de aca va por si acaso, igual no me digais que voy a activar la web como que estoy robando como que estoy robando como que estoy robando menos malo, vamo vamo breathe deep and move y no te dice que es no te dice que es que es un solo es Vabbè Vabbè Credo che posso trasportare da prima o da più lejos Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. mmmm mmmm spero che mi deixe descansare il maricone vamo vamo oh finalmente the final battle finalmente the final battle wow mmmm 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 vamo enfréntate al concha de tu madre final plus ultra vamo vámonos hay vuelta atrás vámonos hay vuelta atrás vámonos uy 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 pristine pristine darkness in every direction pristine darkness in every direction qui no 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 suda No, no, no. Un'esercizionale puoi imparare la mente, il cervello, è qui. Sì, non lo posso sentire. Il brano. Si è infusato con la magia. Sì, credo che è l'ora di avventurare Come a andare! Alla prossima! Noi non mi ha stoptato ancora Vamo, weon Torcha No, me la meto in la raja Ciao Oro A ver Que raro Esto porque Ya, ya lo dieron así carepago Vale, me están preparando para Poción Suprema Este bueno tiene pociones, es muy mala Leermente Claro, si me toca dialogo Me toca dialogo No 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 La lectura de la mente dura Bastante Perfecto Ya tengo puesto el que me interesa Perfecto Vamos Vamos Waiting Preparing Calculating Evolving No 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 Ma... questo è daño necrótico questo è daño necrótico ora che più ci sono qui? non draw daño psico buono c'è qualcosa di buono a presto 4 2 7 7 8 9 Adesso posso subire? Adesso posso subire? Adesso posso subire? Adesso che non ... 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 Che path lies before me? Break... Control... Hermano, estoy en el boss final de la hueá, parece... No hay herramienta... No, como que no... No tengo herramienta hueón... No seas malo... Lo mejor pensar en adelante... No seas malo... No debería pensar en adelante... Y si hablamos... ¿Dónde está? A ver... Ehm... Collarcito para hablar con los muertos... ¿Dónde está? Voy a pillar el collarcito... Collarcito... aquí está... Ah, pero está hecha pico... Está demasiado daño... Ah, no, no... No puedo... Ni por si acaso puedo hablar con la hueá... Calcinado pero para el pico... Ahí entra... Es un half... Un... Dragonborn... Chuta... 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 ¿Qué hay? ¿Qué hay ahí? ¿Cofre rústico? ¿Qué hay ahí? Descanso angelical... Esta hueá también tiene que tenerla... Ehm... Esta comadre... Esto es... Poder de fuego... Me la quedo yo... Porque mi hielito es muy bacán con el fuego... Lo siento... Lo contudo... Cuanto pudo... No, no, no... Draw... Alias... Le digo por si acaso... Seguimos... All right, team... Stay alert... Stay fucking... Uh... Uh... Esta... Oh, yeah... Aquí va a aparecer el cerebro y la hueá... Vamos, vamos, vamos... Mi cabeza está en la cuba... Uh... Uh... El cerebro está en la cuba... Uh... Están todos con una jaqueca de la puta... Bueno, bueno, bueno... ¡Vocadas! ¡ Uh... ¡No! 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 F*** La piedra, la piedra, la piedra Tri-fuerce weah, vamo A Tri-fuerce la mataron a Ganondorf You think you know why you are here You think that by killing the Chosen and taking the nether stones you can destroy me You are wrong C'est la mierda, c'est la mierda You are wrong You are wrong You are wrong It's messing with your mind Don't listen to it Use the stones a ver che forse non ho molto ma uno no va un store un po' un po' un po' la guamala en tu mente solo manda tu lo que es toda la posibilità de fracaso con su funzione ha solito hasta qui debes tener fe en ti dominarse vamos weon no y ni siquiera me ayuda a esta weona no la wea pelua pero weon no tengo ayuda de la comadre pero hermano por que no ay no que miedo weon no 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 tu bella vale pico Il corone è ora mio per comandare. Non lo ascolti. Focasi sul corone. La fortaleza sería Carisma. Carisma yo creo que Carisma tengo galeta ayuda. Más dos, puta la huea mala. Sobeterte la dominación, no. Destreza. Vamos hueón. Pero puta la huea, no. Esto es imposible, hueón. Me tiene que salir un crítico. Oh, la huea pesa, hueón. ¡Vamos! ¡Vamos! Buena hueón. Toma, cerebro y la colcha, toma. Toma. Hijo de la gran maraca. El corone no es mi fortaleza. Es lo que me hizo lo que soy. Hijo de la gran maraca. Hijo de la gran maraca. Hecho de la gran maraca. Tengo de la gran maraca. Noi no le dieron la libertad. Sì, le darei a quelli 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 quelli. Fala. Hijo de la gran maraca, de que no le dierananmo una parte a mi deppurso. Viene que, per fin, Neste orto. E questo sarà mio Non lo permetteremo Una volta, dominatelo il punto critico non è venuto. Nooo, questa può essere possibile. Mieterlo in la raja. Mieterlo in la raja. Ciao. Oh, non ho capito. E tu? Tu avessi anche il tuo ruolo di giocare. Cosa pensi che ha detto a The Chosen del prisma astral? Cosa pensi che non è un animale? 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 Cosa pensi che ha detto che i miei bravi per recuperare il prisma? Cosa pensi che lasciare il imperatore non è un animale. Cosa pensi che sia la persona che ti porti a me. Cosa pensi che era parte del plan di loro? Cosa pensi che avevo solo una città di La Chosen, per garantire la mia libertà. Cosa pensi che ti porti a me? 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 E' completo. E ora verrai il grande design. Ne dobbiamo mettere una stoppa a questo ora! Mi piacere! Forza, destella, constituzione, leggezza, sabidoria... Carisma, con tutte le miei e carisma è la che c'è più Quattro... Eh, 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 eh! Quattro? Destreza, destreza! Ochenta... Ya! Jajaja! Pero weon! La wea! Nooo! Esta wea è absurda! Por la chucha, pero weon! Nooo! Déjamelo hasta ahí nomás! Déjamelo hasta ahí nomás! Verdad! No! Vamos a tirar la wea! Pero esta wea te va... No! Ya! Está comprada la wea! Está de mi parte, ya no hago más spoiler! Que wea! Pero weon! Cómo tanta wea! Cómo tanta wea! Cómo tanta wea! Qué es esto? Vamos! No te creo, no te creo! No te creo, no te creo! Ya! Trifuerza! Detre interests! Toca! Detre! Lo siento! Te detective! Ta! Ja Baba! Intento! è morto non è morto non è morto goku non è over il gioco 100 ore più DLC Oh, che bravo Saliò il cervello di Baldur A ver, cinemattica, questa è la cinemattica Oh, pochettumadre, va a quedar la zorra Un cervello gigante Sì, però la buona La buona come l'oro Oh, che buona Oh, che buona Oh, che buona Millone di dollari Oh Oh O Oh Tutte USse formato un po' Tutte oluyor sarà in No! Non. Non! Ma come? Quando will I end up with this on? I pulled you out just in time. The situation is worse than I thought. This is an elder brain, No longer. The magic of the crown has caused it to ...evolverà. Si è diventato qualcosa di più. Un altro cervello. ...evolverà. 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 ...evolverà questo. ...evolverà questo. ...i pensavo anche. ...evolverà quando credo ancora un cervello. ...eve stato anticipato nostro esforzamento dal comienzo. ...eve lo underestimato. ...eve un momento di ripienzare. ...evolverà. ... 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 ho avuto, ma quelle esperienze erano impossibili Sì, soldato! Sto burning hard and fast and ready to fight a big old brain lo haces vale cerebro, me lo voy a quedar y tu recoge esta hueá a ver si tiene algún lore la imagen de este claro está grabada con tanta fuerza casi lo prefiero la imagen de conjuro bueno eh eh time to rest por qué pusieron esa guana ahí no sé guana a ver se ve los curiosos muertos es una pelea aquí también me parece eh elixir resistencia psíquica yo creo que podría craftear alguna hueá igual qué pasó acá hueá esto es... agua bendita a ver qué pasa que es esto Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Bálsamos o sales. Bálsamos o sales. Bálsamo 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 o sales. Sui pensieri, il suo cervello, il suo corpo, i suoi poteri. Il processo lo uccionerà. Il traiter prince è morto alla fine. La missione della Queen è finita. Non, non lo accettere. Questo non può essere il solo modo. Vlackith lo farà. Non è il risultato che la Queen ha chiesto, Laizelle. La rosa sarà la vostra per l'obtenimento. Il prince sarà morto, e ancora ci saranno una chance contro la netherbrain. Ora, dame le stoni. Non lo accettere, dopo tutto ci siamo passati, ricordi, io ho stato la tua salvazione dal primo. La tua nuova e armata brillante, io l'ai liberato da la Nortiloide, evitato la mia morte, la mia morte. perché la mia, non lo accettate le sc foughtti. Perché l'ai liberato della Nortiloide. L'ho 0, però non ho senso di notificarti di mostrare la vulnerabilità di diretti. Vi calma, l'ho 0, però non ho senso di vedere. Chi peclare... Chi che aveva la mia identità, io non ho sembrato da la verità. Non ho vincere la mia, e non ho solo di te vi freddere. No avessi, non ho una volta, io ho proprio come tu. abbiamo lo stesso enemigo, lo stesso storia ti invitavo a riuscire il vostro potenziale tutto mentre ti proteggo da parte ora ti chiede per la ultima volta per me credere rilassare le netherstones a me ho pensato questa allianza abominabile alla fine, ma credo che non abbiamo una scuola è vero che ho conoscato la realtà ho mostrato Orpheus e i suoi guardi come vile e ho apprezzato a te in forma di qualcuno che ti credo qualcuno che non era un Mind Flayer ma io sono un Mind Flayer la illusione è la mia lingua solo come le parole e le azioni sono vostre non giusti a me per essere vero per me non ho giusti a te non ho giusti a te ho detto che abbiamo una soluzione tu l'ai obiettato ho detto che ho solo un'e cosa libera tu mi ha dato tu mi ha dato tu hai eserciato la nostra allianza e in questo fatto tu hai ruistato questo è tutto ho fatto tutto che ho potuto per evitare questo ma sembra che hai riuscato le opzioni non ho giusti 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 ma anche lei non ho giusti non ho giusti non ho giusti Noi tu madre non ti ha detto che non di lasciare un dvilo per aspettare? Quella meraviglia non ho trovato ora ti senti? ora ti senti? oh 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 si join me thrall fuck yeah but i see you got to confiar and they're well that was it ok sometimes freedom requires us to accept voices wow bravo i have assessed the problem was not the stones the problem was you you can make only one move at a time but the netherbrain calculates every possible at once it knows what you will do it knows everything you could possibly do you cannot outmaneuver it to defeat it you would have to think like an anithid better yet be one your mind is not capable of this ma you will give the if the the prince will be dead and we will still stand a chance against the netherbrain now give me the stones oh oh come you you thank you thank you now stand aside i will assimilate the get yankees power in your stead for for to be to be with the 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 Ciocia. Non mi giudisci. Scvar... Il falsetto pranzo è morto. Suo potenza è finita per finire il grande design. La mia queen vedrà la verità e saprà che questo è il modo iniziale. La mia conoscenza è finita per la morte. La mia conoscenza. La mia conoscenza. Veni. Dobbiamo seguire il passaggio del sangue. Questa volta... Non ci succedere. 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 ... Non ci succedere. abbiamo creato la right choice la scuola la scuola superior la tiro qui la scuola e questo è un gioco un gioco un gioco va a armare l'acqua ui si le pego bueno me voy vamoos vamoos oh che ho la scuola la scuola wow no oh oh ma si questo è il caos bisogna trovare un po' percorrere oh, i'm going to deixarlo che ola pura zora La pura zorra Llegava la 100 ora Mañana credo che lo liquido O oggi è la notte